Babaya. It atin, it imo yana kuan, kumbaga, hika it tag-ada. Tapos yadi, aparsero, aparsero nim. O, anay, dudugtungan ta dada man dida. Sige. An original hit nga aparsero, hi iya tatay. Ngayon, klase gintunga it nga tuna, iya tatay la gihap nga hin hiya. Klase kami magbuhi. Sige. Yana naman, it butsed niyan, tak pakiana, enroll ka na hit RSBC. Nakaka-avail ka na hit nga, wara pa. Hi ika, enroll ka hit RSBC. Nagpa-enroll ak, pero kumbaga ha pag-eskwela, wara ak eskwela, nagpa-enroll la ak. Wara ka pa pakaka-avail? Waray ka kuan, waray pa. Sige. It im nama, kay ikaw may tag-ada, hiram ako hit aparsero. Karuyag niyo, makabulig kam hit nga, ito na ira ginpipinanhatag, kay wara pa makapaka-avail, ano. It at bubuhaton yana, makadi kita han Ma'am Dulce, kikilawan ta it iyo rehistro kon talaga mga rice farmer kamo, kay bangin la mga laborer ta iyo didto. Bangin la kangkong farmer. Tapos, may-ada da mahit, bangin la nagpanunobra an iyo declared. Talaga, diri kami mahimumuli. Asya, pagtutuhayon ta didi, antes kam umuli, matutuhay da man niya. Actually, hi ako, kon diri la kunta ak yana nakukuha, klase naiipa ak. Although, may-ada ko da mapagpapabaya. Sabi ng isip ko at damdamin, baka hindi naman masyadong marami ang pondo ng DA. Unahon ko la anay it mamapobre ha ak. Asya. Pobre la ak, pero may-ada pa mamapobre. It reality. Kon maka-avail it suga ha akon nga pobre man la, tapos an mamapobre diri maka-avail, parang konsensya ko, magkikinaon ak hin may-ada ko pa may paralit hin sira nga hin bugas. Tapos it iba, kinakapos, hikami nagpapasasa. At the same time, himano, kairibdan ko. It tugon pabaya. Pero dara hit ak pagpabaya kunta nga hi ako nga pwede ma ak makadali, why not? Pero kon diri ak makakadali, hira makakadali, pwede da ma, nasa discretion ko. Kaya karuyag ko nga bisan magsirimok it ak aparsero nga hin hi ako nga daan tuhay. Nga masiring, mamatay ak, maay gud nga mananap kay matigbag kay bisan nga an kuan, inarigan ak. Kay damo it mga katunaan dinhi ha Oras an nagpapaka-avail lugo an mga tag-ada nga hira it mamamay-ada. An ira aparsero lugo, aparsero ko man la nga kaanimalan, di ko nga palulugaron in. Wag, wag ganon, kasi mayroong paghatol pagdating ng panahon. It akon paginsasala, hini di maubos, ha? Damo na it im pagkaon, damo it im sasakyan, it im frigidaire puno, it im kuan, nangangawat ka pa. Pero di naman lahat. Meron naman matuwid na mga politiko. Ang ngayon lang, ang gusto ko, kung karuyag akon mangyari, karuyag ko maupay. So, kung maka-avail hira nga mawaraan ak, okay la. Okay la. Pero kung makaka-avail madama ak nga maka-avail da man hira, mas maupay. Kasi mamimili la kit yana nga duha maupay. Magpipili kit hit mamaupay. Kasi dinhi, puro ko sangkay, karipdan ko pa. Pati it kuan, karipdan ko. Madali la it pagpa-approve. Kay leader ka la ngani, ako, biga, bisan na, wara ngani gin-uuma, ina-approvean, dara nga malakas. Malakas dati, malakas ngayon, napakalakas. Asya na it nagiging kuan. Hi ako tigpabaya ak hanggat may-ada ko, iginsisin-ad. May-ada ko pahumay. Naho pa steel bar. Steel bar. Tapos makikiarig ak hit nagigwawara. Pangit naman yan. Ang pangit. Kuno kuan ka, tagto.